Karbi Rap Star Season 5, powered by Arni Keme Production. Karbi pen lun heloi hip hop rap chepate ingdeng pho angdeng non 50 Karbi Youth Festival 2024 kepadoji aphan akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM KAAC alangli rideng pen pini Matijong niphai throksi arni ingpuponlo. Labangso kangpupon ahut akehai Headsing Rongphar MAC lapen ratchari asai klembang atum chetongdun. Karbi Rap Star along Karbi alam pensi chepate longchotji. Athe labangso kachepate ke Karbi alam kepachethang lapen kepathek aphan pusi Mister Christine Teron, Diphu City Rap General Secretary, Karbi Rap Star ahin pen pachini-iklo. Non kevangji ingdeng phokep mate 50 Karbi Youth Festival Sertalin Katalon alongsi padoponpo. Lapen kehai atum aphan ke tangka lapen kehok alo prize money certificate pajirponpo. Lapen Arni Keme Production pensi ardi pidunlo.